Hello ripengrang, ia nambegipa pringo na·simangko Isolni kattarang baksa anga grongtaina man·enganina. Anga skanggipa Isol Jehovako mitela, aro ia angni gitalgipa video-ko nisoenggipa na·simang sakantikoba ia angni video-na rimchaksoan baksa angni nambegipa salamko tanggipa aro jokatgipa Gitel Jisuni bimungo on·chengna gita kusi ong·bea. Sakantinan pringnam. Ia pringo anga adita Isolni kattarangko na·simangna changsatai share ka·na gita nangnikenga. Aro anga Isolni nambegipa kattarangko na·simangna aganengon, dingtangmancha ia pangchakanio anga na·simangna aganna gita nangnikenga. Namgipa janggi tanganiko Isolna mesokani. Namgipa janggi tanganiko Isolna mesokani. A·bachenga odhai 1 pod 31-o pangchake, na·simangna anga adita Isolni kattarangko aganna gita nangnikenga. Na·simang ia BS Messenger TV-ko nisoenga. Na·simang namnikgenchim ong·ode, minggipin video-koba niksona man·a gita na·simang subscribe ka·e donatpabo ine na·simangko anga mol·molatenga. An·ching Isolni kattarangona re·bana, aro Isolni kattarangko an·ching chanchirina skang, an·ching skanggipa Isolo bi·gen, jedakode Isol an·chingna ia pringoba namgipa kattarangko parape·china, aganchina, aro Isolni kattarangchi bang·a patianirangko ra·bachina, Isolo bi·na. Ka·sabegipa salgisak aro a·gilsakni Isol, nang·na agre Gitel chinga ia namgipa cholko aro namgipa somaiko man·na gita amja. Unigimin Isol na·asa chingna indakgipa cholko on·enga. Gitel na·a ka·sachakani dingtanggijagipa, kema ka·ani dingtanggijagipa Isol ong·a. Aro nang·ni Isol ong·aniara na·an chasongrangna apsan naigipa ong·a. Ka·sachakani dingtangja, aro Gitel nang·ni Isol ong·aniara maming saloba dingtangja. Manderangni janggi tangani, sal aro karirangni, sal aro somairangni, bilsi aro karirangni dingtanganiko chinga nikna gita man·a. Indiba o Isol, nang·ni Isol ong·aniara maming saloba dingtangja. Ia somai nang·ni kattarang nang·ko mitele, nang·ni parape·ani, nang·ni patianiko man·na tanggipa Jisuni bimungo bi·a. Amen. Anga Isolni kattarangko skanggipa poraiatchengna gita nangnikenga. A·bachenga odhai 1 pod 31, ia podsa mangmango pangchake an·ching ia pringoba Isolni kattarangko chanchirimaniko dakgen. Poraina, A·bachenga odhai 1 pod 31, indake sea. Aro Isol an·tangni dakgiminko nitokaha, aro nibo nambejok, aro attam aro pring ong·ahawa, sal 6 ong·aha. Isol an·tangni kamrangko matchotani ja·mano nitokahana. An·tangni dakgimin, ka·gimin, ong·atgimin, pilak kamrangko Isolara nitoke niaha, aro unon Isol an·tangni jakmatangko namaha ine nikaha. Unon Isol aganaha, nambejok. Isol sal 6-ni somaio a·gilsak pilakon ong·ataha aro mandekoba dakaha ine an·chingna Sastro, ia Sastro agana. Unigimin Isolara matburingko, sagalko, a·a aro salgiko, sal jako, bilsi karirangko, bol wa·arangko, a·gilsakni manderangko, a·gilsako pilak janggi gnanggiparangko ia sal 6-ni somaion ong·ataha aro dakaha ine an·ching Sastro sakkiko man·enga aro an·ching pilakan Sastroko poraie pilakan uia. Unigimin ia somaini bakoba an·ching da·alo knataiaha, Isolara mai dakgipa namgipa kamrangko dakachim. Isolni ku·rangoni, Isolni kattaonikon an·ching knana gita man·aha. An·chingna pod 31-ko an·ching poraiaha, aro Isol an·tangni dakgiminko nitokaha. An·tangni dakgiminko nitokaha. Mai mairangko dakna nangkuenga? Mai mairangko dakmanaha? Pilakkon chu·sokahama, pilakan namahama, ong·aignokma, ia pilakko Isolara an·tangni kamrangko, an·tangni dakgiminko, an·tangni ong·atgiminko, a·gilsakni pilak jonturangko Isolara nitoke niaha. Unon chu·ongjok, Isolni nikanio chu·ongaha, Isolni nikanio nambeaha, ine da·alo an·chingna aganenga. Uni giminsa Isolara pilakkon nitoke niana, an·tangni dakani ong·atani ja·mano nitoke niaha, ine Isol an·chingna Baibelo agana. Da·ode an·ching niangkuna aro nibo nambejok. Nambejok ine Isol an·tangni jakmatangko, an·tangni kamtangko aganenga. Da·ode niatbo Isolara a·gilsakko nitoen dakaha, nitoen ong·ataha. Isol a·gilsako sam-bolrangko nitobeen ong·ataha. Chiring chibisikrangko, sal jajong a·skirangko, a·gilsakni janggi gnanggipa pilak matburing, pilak manderangko Isolara rongtalen, namen, gamchaten, suen, gun gnanggipa ong·e ong·ataha ine an·ching da·alo ia Baibeloniko poraigenchim ong·ode, an·ching uina gita man·enga. Uni gimin Isolara pilakkon nitoen dakaha, pilakkon namen dakaha, gun gnangen dakaha, rongtalen dakaha, a·gilsako nokdangrangko Isolara namen tom·tomaon Isol nokdangko ong·ataha. Isol a·gilsakni manderangko an·tangni jagring gita, simteka grigipa an·tangni rongtalanio, an·tangni gun gnanganio Isol an·ching gita dakgipa mande jatko Isolara dakaha. A·ani a·dimokon ra·e dakaha, ine an·chingna Sastro agana. Rongtalao janggi tangchina, an·tangko olakkiao janggi tangchina, mande ra·china, maiba a·gilsakna namgniko on·china. Isol an·chingna ia pilak dai gnang ong·e, an·chingna daiko on·e Isolara dakaha ine an·ching Sastroniko poraigenchim ong·ode uigen. Uni giminsa Isol da·aloba an·chingni da·alo skie ra·ani, Isol da·aloba an·chingni janggi tanganiko, an·chingni nokdangrangko Isol nienga, a·gilsakko nienga. An·chingni janggi tangani Isol namnikani gita ong·engama? An·chingni nokdangko rikani, an·chingni mondolio janggi tangani, an·chingni a·gilsako janggi tangani, da·alo Isolni namnikani gita, Isolni sikani gita ong·engama? Isolara pilakkon namen dakaha, ong·atahachim. Isol da·alo an·chingni janggi tanganiko, an·chingni nokdang ba·ko rikaniko, an·chingni mondolio janggi tanganiko, an·chingni bebe ra·aniko, an·chingni kam cholon bewalrango janggi tanganiko, da·alo Isolara nambejok ine aganna gita sikengachim. Aganna gita sikengachim. An·ching namgipa janggi tanganiko Isolna mesokna gita nangchongmotenga. Da·alo nang·ni janggi tanganiko, angni janggi tanganiko, nang·ni Kristian nokdango janggi tanganiko, angni Kristian nokdango janggi tanganiko, ba nang·ni, ba angni, ba an·chingni mondolio janggi tanganiko Isolara da·alo nambejok ine agana man·genma? Anga bebe ra·a, angni janggi tanganiko Isol maming saloba nambejok ine agana man·ja. Isol angni janggi tanganina kusi ong·jaenga, suk ong·jaenga. Isol an·tangni nangnika gita angni janggi tanganiko nikna gita sikenga. An·chingni janggi tanganiko, na·simangni janggi tanganiko Isol da·alo namgipa janggi tanganiko nikna gita sikenga. Tom·tomgipa Kristian nokdangko, namroro silrorogipa mondoliko, namroro silrorogipa songsalko, songko nokko a·gilsakko, rongtale janggi tanganiko, tom·tomaniko Isol da·alo nikna sikenga. A·gilsakko niatengon, manderangni janggi tanganiko niatengon, nambejok ine aganna gita sikengachim. An·chingni janggi tanganiko niatora Isolara maiko aganenggen, an·ching chanchiate nina. Nambejok ine a·bachengon Isol an·tangni jakmatangko, an·tangni jakma ba·kutangko, an·tangni dakgiminko, an·tangni ong·atgiminko nipile Isolara aganengachim, nambejok, namen namaha. Anga an·tangni rongtalanio, gun gnanganio, anga ia manderangkoba dakaha, aro pilak janggi gnanggiparangkon ong·ataha, ine Isolara nipile mingna nambejok ine aganengachim. Da·ode Isolni a·bachengo nambejok ine nipile aganani kattarangko an·ching da·alo ia Isolni nambejok ingipako bikpilatskae an·chingara janggi tangenga ine ia somoio an·ching nikatenga mo, an·ching nikatenga. Uni gimin an·chingba Isolni namnika gita janggi tanggenchim ong·ode, Isol an·chingni janggi tanganina kusi ong·genchim. Nambejok ine agangenchim. Darangni nokdangnaba, darangni janggi tanganinaba, Isol da·alo nambejok ingipa kattako maming saloba aganna gita man·jawa. Isol duk ong·enga, Isol suk ong·jaenga, Isol an·chingni janggi tanganina mitchienga. Maina Isolara an·tangni rongtalaniosa an·ching mande jatko dakahachim. Indiba, ia somai da·alo an·ching Isolni nambejok ingipa kattako da·alo an·ching maidakgipa janggi tanganichi da·alo Isolna an·chingara mesokskaenga. Isol da·alo darangni janggi tanganinaba, darangni janggi tanganikoba da·alo nambejok ine aganna gita man·chongmotjawa. Uni gimin an·ching Kristianrang, Isolni manderang, Jisu Kristoko bebe ra·giparang, ja·rikgiparang, da·alo songsalo matnanggrikani, torom ge·sa ge·gipin baksa agan mittugrike janggi tanganirang, nokdango gulmal ong·anirang, mondolio gulmal ong·anirang, janggi tangani ong·sigipa janggi tanganiko tanganirang, Isolni namnikgijanio re·anirang, ia a·gilsaknirang baksa janggi tanganirang, da·alo Isolni nikanio ong·enga. Aro iani a·selan Isol da·alo an·chingni janggi tanganina da·alo kusi ong·na man·jaenga. Aro darangni janggi tanganikoba nambejok ine aganna gita man·jaenga. An·ching sakantian da·alo Isolni nambejok ingipa kattako an·ching rakkina gita nanggiparang ong·enga. Aro uko rakkie an·ching Isolni agangimin kattako niate, aiao, Isol an·ching sakantiko ia a·gilsako namgipa rongtalanio, namgipa miksonganio gun gnange tom·tome Isolara ong·atahachim. An·ching sakantian chanchignigiparang ong·enga. Uni giminsa, nang·ni janggi tanganikoba Isol nambejok ine aganna gita maming salo man·jawa. Angni janggi tanganikoba nambejok ine Isol aganjaenga. Da·alo nambejok ine aganani pal, da·alo Isol an·chingni janggi tanganiko mitchienga. Isol an·chingni janggi tanganiko nina gita sikjaenga, nina man·jaenga. Niate niengachim an·chingni janggi tanganirangko, an·chingni kamrangko, an·chingni bebe ra·anirangko, da·alo Isol niate niengachim, an·chingni nokdango janggi tanganiko niate niengachim. Indiba pilakan Isolgri ong·e janggi tangenga, pilakan mitchigipa, ong·sigipa janggi tanganiosa an·chingara pilakan janggi tangenga. Uni gimin maming saloba Isol an·chingni janggi tanganiko kusi ong·e, nambejok ine aganna gita man·chongmotjawa. Indiba an·ching maikai Isolni mikkango an·chingara Isolni nambejok ingipa janggi tanganiko tangna gita man·gen? An·ching Isol baksa pangnan ong·e janggi tanggenchim ong·osa, Isolni sikanio re·osa, Isolni namnikaniko dakosa, Isolni niamrango re·osa, uko ja·rike janggi tangosa, Isol an·chingni janggi tanganina kusi ong·na man·genchim. Isolni sikanira maia, Isolni namnikanira maia, Isolni miksonganira maia, Isolni niamara maia, uko an·ching u·ie janggi tangosa, uko ja·rike janggi tangosa, uko dakna jotton ka·osa, Isol kusi ong·genchim. Indiba, anga bebe ra·a, an·ching sakantin janggi tanganina Isol da·alo kusi ong·na gita man·jaenga. Uni gimin, nang·ni aro angni janggi tanganiko da·alo Isol nambejok ine agana maming saloba man·jawa. Isol indake aganchongmotjawa. Maina Isolni indakgipa kattarangko agananiko an·ching knana skang, an·chingan an·tangtangni janggi tanganiko da·alo uienga, nikenga, namgijao janggi tangenga, a·gilsaknirango janggi tangenga, angni janggi tangani ong·sienga ine an·ching pilakan an·tangtangkon uienga. Indake uiomangba an·ching rongtalao janggi tangenga ingipa gita an·chingara a·gilsako da·alo janggi tangtokenga ine an·ching pilakan uia. Uni gimin sakantiko anga mol·molna gita kusi ong·bea. Hai an·chingara da·alo Kristianna krakra ong·e Isolni simtekagrigipa rongtalanio uni jagringo dakako man·gipa mandena krae an·ching da·alo Isolni namnikanio janggi tangna pilakan jotton ka·na ine anga pilakkon mol·molna gita namnika. Na·simangkosan anga mol·moljaenga, indiba an·ching sakantian da·alo Isolni namnikanio an·ching pilakan janggi tangna gita nangenga. Pilakkoba dakbo, jeoba dongbo, jekoba dakbo, pilakkon an·chingko Isolni rasongna, uni rasongna dakna gita an·chingko Isolni kattao ge·eta. Uni gimin na·a jekon dakenga, jekon ka·enga, na·a office-o kam ka·naba donga, ba na·a business kam ka·naba donga, ba je dakgipa obostaoba na·a janggi tangenaba donga. Indiba ia nang·ni janggi tanganio na·a Isolni rasongnasa dakbona. Uan Isolni namnikani, Isolni sikani ong·enga. An·ching uniko nikna gita sikenga. Uni gimin hai an·ching pilakan Kristianrang, bebe ra·giparang, Isolni manderang ia a·gilsakoni dingtangni janggi tangna, jedakode Isol an·chingna, an·chingni janggi tanganina kusi ong·na gita man·gen ine ia somaio anga na·simangna kan·dike ia Isolni kattarangko share ka·pana gita kusi ong·bea. Ia kattarangko knasoanichi, nisoanichi na·simangnaba maiba mingsasikde gitalgipa ma·siani, gitalgipa miksonganirangko Isoloni na·simang man·chongmotaha ine anga bebe ra·a. Isol sakantinan ia video-ni through bang·a patianiko on·china, angni sikani aro bi·ani sakantikon mitela.